Ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi n ddemma ara d-yawin ɣef temlilit i d-itteddun n terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, d yiwet n temlilit n tuɣalin ilmend n la Ligue des Champions africaine neɣ la Champions League, ara d-yilin ass n lḥedd s wudem unṣib. Yeffeɣ-d belli ad d-yili ɣef 7 n tmeddit, à 19 heures, deg unnar 8 mayu 45 di Sṭif, anda dinna ara d-mlilent terbaɛt n la JSK akked Casa Sport. Akken teẓram, texṣer-d la JSK dinna deg unnar i yurarent dinna di Lat Dior, azal n 70 ikilumitren ɣef Dakar. Texṣer-d la JSK yiwen yiswi ɣer ulac, d yiwen yiswi i s-id-wwin di dqiqa tis 62. I timlilit akini ad d-tili tuɣalin deg unnar n Sṭif, d yiwen unnar yettawin azal n 25 alef imekwan, fetḥent deg useggas n 72, 1972, ass n 3 magu, u fkan-as isem n 8 mai 45 bac d tajmilt i wid yefkan lerwaḥ-nsen asmi d-ffɣen Yizzayriyen mbeɛd mi tfuk lgirra n ddunit, la guerre mondiale. Akken teẓram, aṭas n 45 alef Yizzayriyen i nɣan iserdasen n Fransa. Donc, voilà, ladɣa dinna di Sṭif, di Xerraṭa, di Galma, d imekwan nniḍen. Donc, voilà, d isem i yewwi unnar akini. Annar aki ma nuɣal-d ɣer amek yettwaxdem, d annar yesɛa la pelouse-ines synthétique, ɛawden-as acḥal iberdan, di 94, di 99, 1994, 1999, akk diɣen useggas n 2009, ad yili diɣen ɛawden-as tineggura-yakini, d acu ur d-wwiɣ ara la date-ines. Donc, voilà, timlilit amek ara d-tili, ad d-tili, donc, la JSK ad terzu ass n lǧemɛa-yakini ɣer Sṭif, mbeɛd mi ara texdem une dernière séance d'entraînement ass-akini deg unnar umenzu n novembre, ad taweḍ ar dihin ad terzu ar yiwen usensi mi qqaren Novotel, ɛla ḥsab isallen i d-iffɣen di tɣamsa. Dinna ad texdem snat les séances d'entraînement dinna di Sṭif, deg unnar n 8 mai 45. Ma d Casa Sport tewweḍ-d iḍelli di tṣebḥit ɣer Lezzayer, ass-akini ara terzu ɣer Sṭif akken ad theggi ula d nettat timlilit n tuɣalin, timlilit n tuɣalin ara yeɛren, axaṭer nettat tesɛa, tarbaɛt-agi n Sénégal tesɛa un but neɣ yiwen yiswi d'avance ɣef la JSK, meɛna la JSK ula d nettat tezmer ad d-tawi kter n waya, ladɣa imi ibeddel usleɣmay Ɛemrani, yewweḍ-d Ɛemrani, yewwi-d yid-s, bien sûr, un préparateur physique ajdid, nehder-awen-id fell-as i t-id-anonsin, qqaren-as Belɛid Meǧahed, lweqt ideg Muḥemmed Refki Waslati d atunsi, imahat netta ad iruḥ, ur neẓra ara, ulac acu d-iffɣen amek i tt-fran yid-s. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ. Donc, rendez-vous ass n lḥedd ɣef 7 n tmeddit deg unnar n 8 magu 45. Mazal ur d-ffiɣen ara yismawen n les arbitres ara iqablen timlilit akini, donc deg unnar akini i ifetḥen deg useggas 1972, d akini ur turar ara la JSK deg unnar umenzu n novembre, axaṭer ur t-homologin ara, la CAF ur t-homologue ara. Ẓriɣ kan imahat ssebba-s d ayen yeɛnan ɣer trisiti akked wayen nniḍen, ladɣa trisiti asmi yuraren dakini, timlilit taneggarut yuraren dakini di Tizi Wezzu, yeḍra-d une panne trisiti, d ayen yessawḍen imahat ur t-qbilen ara unnar akini, bac ad uraren di Lezzayer qwant trebbuyaɛ, yella le championnat, llan diɣen annar n 5 juillet, ttɛawaden-as waqila, Voilà, grosso modo, d wakini i d ssebbat ifi ur d-yettili ara temlilit dakini rrif n Lezzayer, ilaq ɣer Sṭif, wid yebɣan ad ruḥen ar dinna, ad ḥeḍren timlilit akini, la dernière chance bac la JSK ad tkalifyi ɣer le deuxième tour n la Ligue des Champions, neɣ la Champions League africaine. Voilà, d waki bɣiɣ ad awen-id-awiɣ, donc, akka wen-id-nniɣ, ad ɛiwdeɣ kan akkagi l'annonce i d-yeffɣen s wudem unṣib n la JSK, le 18/9 à 19h, à 8 mai 45 Stadium, s tegnizit, bien sûr, akka d-tettwalim. Balak kan ad nuɣal ad nwali imahat, ad nwali amek i texṣer la JSK dinna di Casa Sport, di Sénégal, zdat n Casa Sport. Ttṣawṛa i d-tettwalim ɣer deffir-i. Ad nɛawed ad tent-id-nesɛeddi imahat bac ad d-twalim amek i d-tella dakini, akka d-tettwalim anda iruḥ Buxencuc bac ad yettiri apinalti, taggara izgel-it, ad t-id-nwali i tikkelt nniḍen. Voilà, akka tettwalim, iruḥ, imi t-yewwet, yewwet-it s leɛqel, yernu yessufeɣ-it ɣer berra. Voilà d acu i yeḍran. Malheureusement, voilà, dinna, d ayifi, mbeɛd la JSK texṣer-d dinna. Rnu-yas imyuraren dagi d aɛiwed, voilà, iga-s ad t-yewwet mliḥ. D-nini kan Buxencuc yeṭṭaleb-d ssmaḥ di les fans n la JSK, bac akkenni ad s-semḥen, iɛawed-it-id acḥal iberdan deg yiwet la vidéo i wen-id-nesɛedda ɣef teɣzi n 7 n ddqayeq. Dakini, imi s-d-wwin aɣmis, i dakini xaṭi. Dakini, imi yeffeɣ Buxencuc, yessufeɣ-it Muɛalla, yezɛef fell-as, yessufeɣ-it, akka t-id-tettwalim daki, yeffeɣ. Donc, imi yeffeɣ, umbeɛd, voilà, ad nesɛeddi tura la séquence anda, bien sûr, d aɛiwed dakini, yeffeɣ Buxencuc, akka t-id-tettwalim dakini. Yeffeɣ dakini Buxencuc. Voilà, yerra-t penalty, yerra-t l'occasion ad terbeḥ la JSK. Mi ɣelṭen akkagi les joueurs tiswiɛin. Tura ad nwali amek i s-id-wwin iswi i la JSK, d ayen ifi i texṣer, akka d-tettwalim dakini. Mbibɛid yettiri ujewwar-nni n Sénégal. Atan yesserwat weḥd-s dinna, ulac wi t-iɛussen. Voilà, atan, hop, yettiri, voilà. Mbibɛid yettiri, Sidi Ṣaleḥ ur d-yeṭṭif wara. Ulac d acu i d-yeṭṭef Sidi Ṣaleḥ. Voilà, d acu kan, d aya kan ara d-nini, bon, texṣer-d, c'est pas la fin du monde, ncallah kan ad terbeḥ dakini, voilà, nenna-yas, ad wen-id-nawi, ad wen-id-nɛiwed en même temps les images akken ad d-nesmekti. Timlilit yid-wen, bien sûr, tameddit akini, ma yella-d kra, ad d-nawi fell-as, ma tebɣam, ad d-teqqimem yid-neɣ di tedwilt-nneɣ i nmullef. Kul ma yella kra, bien sûr, ad t-id-nawi di Kabylie News Télévision. Abonniwet ɣur-s, xedmut j'aime, xedmut akkit, partagiwet les liens, voilà, bac ad tɛiwnem la chaîne ad taẓ ar zdat. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.